Nai to nai joto khapani ta hotai bukchona chini kok TV kok news kok tuma joto lamsogo ang tango nong logira kes faide tini salo jorani chini kok TV kok news kok tuma senam tu bukha lukurong ni bagai cheng titi edisi chongmari laimani yagulo chini kok TV kok lampanda cheng senam tu bujagia tini taisa lukurok bai chini kok TV kok lampanda cheng salbrum no phurungna hinai tini ni siming haino hai cheng senamoi tu pipika lukurok ni bagai অমনো সানায়ও খাপান্তা হতাই বহুকসং 2021 বিসি এবা 2021 বিসি ও বুবাগ্রানি নাইকলজাক বুবাগ্রানি তৈদুলমুং বা বুবাগ্রানি তৈফাংবাই ওয়াইটিএফ বা ইউথ সংসামানি ইউথ দংনো তৈयै ওয়াইটিএফ হনে কাইসা সংসামানি তিনি বাই 5 বছর এবা বিসিকবা ও বিসিকবা কামানি ইয়াগুলো তিনি ব হাইনো হাই বিসি ব্রুম ব্রুম খ্লাই ফাইমানে হাইখেই তিনি হাইনো হাই যত টিটি এডিসি কনস্টিটুয়েন্সি যত এরিয়া ওনো তিনি ওয়াইটিএফ ni ফাউন্ডেশন ডে বা ওয়াইটিএফ ni আসাইমান সাল তিনি পালালাयो যত টিটি এডিসি এরিয়া যত থাইও hingke khapang tagotai buksong tamgoi je OYTF je youth dongni je OYTF ni 2021 eba 2021 bisio bubagra snamkana bubagra belai no planted belai kino bo wansu kurung bo saimano youth dog sigla rok jotoni sai sikang je kunu chobao hongkai thangai basawoyo sigla rok jotoni sai sikang thangai basawo je kunu kaisa andolon nini kok borok ruman script phanong thu ba nini je kunu মানে দাবি দায়াত যে কোনো মানথাই সক্তানি বা যে কোনো জাস্টিস সানা থাকতানি গায় ইউথ বা সিগলা যুবক রক সেকাং অংখর গায় সিগলা যুবক রক সেকাং অংখর মানে বিসিং তৈন যে পুলিশ প্রশাসন রইব লাঠি চার্জ যাগো জল কামানি যাগো বা তৈ কামানি যাগো তা অবহাই রক যতনি সাই সেকাং যে ফিকুঙ্গ বাড়ি গলাইনাই বা যে সেকাং দুঃখ মানা হিংকাই ইউথ বা সিগলা চেলা রক অবন বাগিনো বুবাগ্রা ওয়ানসগো ইউথ সিগলা রক borokno YTF ni borok kaisa songsai nani hinui songsai mani hingke aboni bisingtino tabuk thangnai je 2021 bisi rogo bo youth ni bisingtui apurbo MDC EM swnamka MLA swnamka ke tabuk bo taisa haina hai 5 বছর kamani yagulo tabuk je 2026 bisi bo bubagrani naikolmung bubagrani tuipmung ba bubagrani tuifangbai tabuk bo haino hai 2026 bisio bo yu dongno sekango agogri nani bagai sekango tonna bagai obo hai khlaino tabuk MDC EM hinai jotono candidate deui kuplai khai rekha gawo wngkha bubagrani naikolmung tangai hingkai youth dog asake dukhmanai tongo asake engui tongo youth ni bisingtino bwskang agogoi thanani o chini chobano tebo kaham khe kwrak khatlanani youth ni bisingtui hinaino obo hai bubagrani wansugino bubagra youth dogno bwskang agogri tonmani kokno sawi khna rekha tini bubagra sak hamya angtui phano bo YTF ni foundation de no belakhe khap furjagui no belai hambai yafarka YTF tai sigla chalai rokno belakhe hambai yafar horka bubagra tabuk sak hamnogo boklaijak phiaba bini sak ham ya ang tongmani phano bini sak mungsa anglia hani bo saka ani sak theino tongo tabuk hinai bubagra sai khna rekha bubagra tabuk Mumbai o tikman cholui tongo hinai sawi khna rekha phaidi hingkai bubagra ni puila kok cheng nainai lena abon porebo tini ni foundation de rokni je mangpili rokno cheng nalinai tai abon pore tebo chini yapho mangpili sajaknai kok rok tongo obo hai rokno cheng naliano adi cheng puila bubagra ni je sak hamya ang tongmani bising bising pano bubagra tini ni je YTF ni bisiba kamani yagulo tini foundation de বা ফাউন্ডেশন সালনো পালাইমানি ও সালো বেলেखे खा kaham yafor hoka waiterongno phaidi bubagrani puila mangpili nani lena गुड आफ्टरनून एवरीवन सबको मेरे तरफ से मैं आप सबको फेसबुक लाइव में आकर आई वांट टू विश एवरी YTF वॉरियर्स मैं ठीक हूँ लेकिन आपको एक बात याद रखना है टुडे इज़ द फाउंडेशन डे ऑफ YTF और हाँ मैं हॉस्पिटल में हूँ मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है मैं अभी भी बॉम्बे में हूँ मेरा पूरा ट्रीटमेंट चल रहा है यहाँ में लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ आज हमारा फाउंडेशन डे है फाउंडेशन डे ऑफ YTF क्यों है ये YTF किस लिए बना ये YTF
सबसे पहले YTF को मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, अगर मैंने किसी को कुछ चांस भी दिया है तो सबसे ज़्यादा चांस मैंने YTF को ही दिया। मैक्सिमम नंबर ऑफ YTF के जो मेंबर्स हैं आज वो MLA हैं, आज वो MDCs हैं, और आने वाले दिन में भी मैं यूथ को ही चांस देना चाहता हूँ। हमारे आने से पहले मैक्सिमम यूथ को सामने रखा जाता था पुलिस का डंडा खाने के लिए, लाठीचार्ज के समय, आंदोलन के समय, लेकिन जब पावर आता था तो यूथ को कभी भी चांस नहीं दिया जाता था। हमेशा कुछ लोग जो उम्र में काफ़ी बुजुर्ग हैं उनको दिया जाता था। मैं कभी भी बुजुर्ग लोगों के खिलाफ नहीं हूँ। इनफैक्ट आई रिस्पेक्ट देम, मैं उनका आदर करता हूँ, उनका एडवाइस भी लेता हूँ। लेकिन हम सबको एक बात मानना है, दिस इज द टाइम फॉर द न्यू जनरेशन। आज 70% ऑफ त्रिपुरा यंग है, 35 से नीचे है, बहुत लोग जेनजी भी है। लेकिन अगर हमारा डिसीजन मेकर ऐसा व्यक्ति होगा जो आज के समय से जुड़ा हुआ नहीं है, जिनको मालूम नहीं है कि टेक्नोलॉजी क्या है, नए जनरेशन का आशा होप क्या है, कम्युनिकेशन क्या है, तो उनको अगर हम सिर्फ उन्हीं को पॉलिसी बनाने के लिए टाइम देंगे तो नुकसान हमारा ही जनरेशन का होगा, नेक्स्ट जनरेशन का होगा, जेनजी का होगा। इसके लिए मैंने YTF को सबसे ज़्यादा प्रमोट किया है और चांस दिया है। सेम थिंग आई हैव डन विद TISF ऑल्सो एंड ऑल द स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन। अपने फाउंडेशन डे में, YTF के फाउंडेशन डे में आप सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, मैं जहाँ भी हूँ, मेरा फाइट इज ऑलवेज फॉर माई पीपल। इट विल ऑलवेज बी फॉर माई पीपल। इट विल ऑलवेज बी फॉर आवर नेक्स्ट जनरेशन। पॉलिटिक्स आएगा जाएगा, लेकिन अगर हम लोग YTF, आप लोग ईमानदारी से काम करो तो हमारे तिप्रासा का भविष्य एक अच्छे हाथ में रहेगा। मैं पूरा जिंदगी आपके साथ रहने वाला नहीं हूँ, मेरा भी उम्र हो रहा है, आप देख रहे हैं कि मेरा भी तबीयत खराब हो रहा है। ये समय है कि या फिर आप सिर्फ बुबागरा के ऊपर डिपेंड करें या फिर अपना जिम्मेवारी खुद ले, गांव-गांव में जाकर देखें कि करप्शन नहीं हो, एडमिनिस्ट्रेशन को आप सतर्क रखिए कि गलत काम नहीं हो, और आने वाले दिन में हम लोग एक आवाज में आगे बढ़े। आई विश everyone on the occasion of YTF Foundation Day, ये मत भूलो कि हम क्यों आए, ये मत भूलो कि हमारा दायित्व क्या है, ये मत भूलो कि जब तक तिप्रासा को कुछ नहीं मिलता है, पॉलिटिशियन को कुछ मिलने से हमारा कुछ नहीं होगा। आज मैं बॉम्बे में हूँ, लेकिन मेरा दिल आपके साथ, आपके हर गांव में, आपके हर घर में, आपके दिल में है। और अगर आप मुझे सच में प्यार करते हो, मैं तो वापस आऊंगा एंड बुबागरा विल कम बैक स्ट्रॉन्गर देन एवर। लेकिन थोड़ा सा समय लगेगा ट्रीटमेंट के लिए। तब तक थानसा रखिए। हमको तोड़ने के लिए बहुत लोग तैयार हैं। हमारे बीच में भी कुछ लोग हैं जिनको नेगेटिव लाइन में जाना है, लेकिन अगर आप हंस के काम करोगे, ईमानदारी से काम करोगे, दफा के लिए काम करोगे, एक संग होकर, एक दूसरे से फाइट ना कर एक संग आगे बढ़ोगे, हमें कोई नहीं रोक सकता। हमें VC में कोई नहीं रोक सकता, हमें 28 में कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि दिस इज द टाइम फॉर द यूथ। और अगर यूथ एक हो जाए ना, कोई पावर नहीं है इस देश में जो हमें रोक सकता है। लॉन्ग लिव YTF वॉरियर्स, लॉन्ग लिव तिप्रासा दफा, लॉन्ग लिव तिप्रासा जाति। बेलाइनो हमबाई खुलुंखा। मैं ठीक हो जाऊंगा, चिंता मत कीजिए, लेकिन आप लोग एक रहिए और प्यार बांटिए, और मत भूलिए हमें बनाने वाला तिप्रासा है। पावर में आने के बाद हमें तिप्रासा को नहीं भूलना है। गॉड ब्लेस यू। आंग नरक न हम जागो, बेलाइनो हमबाई। Hingke nugui mahana khapang tao tai buksong bubagra belai khe nangmani jora nangmani kok sawiri kha YTF ni adong rokno tai joto TWF ti pramotha tai main important khaimani hingkai
YTF sikla chalairokno belai khe important ui kok saka belai kheno nangmani jora kok saklaikha bubagra phaidi hingkai tini ni je foundation de je palalaimani chong yang nailainai tini TTADC o tabuk elected je MDC Jiten Debburma tai borokni bo tini abo haikino YTF ni foundation deo banati salaimani TWF ni banati samani tai yango tipra motha banati samani kaitham banati salaimani mangpilino phaidi chong naineno Jiten Debburmani mangpilino bo. Wagra long live! Long live! Long live! Wagra long live! Long live! Long live! Wagra long live! Long live! Long live! Tipra motha ayuk lokto! Ayuk lokto! Ayuk lokto! Wagra ayuk lokto! Ayuk lokto! Ayuk lokto! Wagra ke! Joto hastin lukurokno tini ani khani paiplaya hamjakma jobani chibai tini sing saimano tini baike waiba eka 5th tini YTF songsojama sal thangnai 2021 3rd May tini puila YTF songsojakmani o salno ruksawino जों tini joto haste gnangai tini YTF ni asaima sal palaijagi tongo tini tik abo kahaino tini o jagabo tini Pochim Demanagar village committee ni andaro tinero primary committee tongo YTF ni Tipramothani TWF ni tinoro chini party office ni ganaono chinoro kaise chini banati samo vacation chini YTF ni naharmung YTF ni samung no tuinai जों tino jagao puila ang o jagao chini flag oinekal chini banati sawinai ang jengthai rekha tini aboni bagai tini ang kok kasana musungo tini o sal jora kahamo বিশেষ kainai chin bubagrano belaike hambai maru tai bini sak hamnani bagai bo ang joto lukurokno tai ang personally bo bini bagai diayo ishan thanio kaiton thanio takti bini sak hamni basatu angkai tini obono tini YTF ni naharmung nor jotono siwo tini YTF ka जों puilani chimi tabsak joratei जों chini bubagrano जों phan krak khlainai chini ti prasado phano जों thamsa khlaiman bisiti जों chini je puilani chimi imang tongmani abongka chini bubagrani je naharmung abono जों bahike muk thang khlainani tini aboni naharmung ono जों tini puilani chimi je sono bubagra dagi mahkeno जों khlai tongo tini aboni bagai tini o jorabo no abono sanamu jongo chini haste gnangai joto YTF chini sikla bodolokno chini samung kaisano chini bubagrano जों phan krak khlainani tai chini tiprasa je do phano जों bahi bahika जों buskani salo taibo जों thancha tongmani bisinti khlainai chini je permanent solution chini next generation ni bagai chini land rights ni bagai जों soba khlaiteniwo chini bubagrano जों krak khlainani tini aboni bagai tini o jagani joto siklangno bangobono koinai je chini naharmung sudu जों jongmari pheke batainani simiya chini samongka chini borok je jaga osubida tongo je jaga bipod apod klai tongo boni gano जों bachanani borni je nangmani jorti जों borno je chini chuktui जों borno chobarani obono chini YTF ni samung chini YTF sudu oro political khlainani bagi simiya chini YTF kai bahike chini ti prasarok no जों bahike जों buskani chalo chini chararok jemon जों tabuk chini romance script rok no tuinai जों tabuk choba khlai tongo o chobano जों tebo krak khlainai chini chararok je pori thanio tebo rung sem thanio borno tebo develop thanio जों borno bahike am a je choba rok no जों agami dino tebo krak khlainai जों tumi mano aboroni bagi chin choba hiti to abona ang koine joto lukrokno elagao thancha tonglani bagi joto nisle guruttopurno जों ka middle east जों ka age din te borok tabu siklaro chini daito जों tolane borno mati sanai sakan borno जों domsai ma tongane obokasi youth samu aboni bagi o samuno जों continuously जों khlaithanani bagi bino sala teusa katal khlai जों samai tanglai tai samai tangman bisiti khlainai agami dinasini je choba chini naharmung abo tebo holok jaktu tebo buskani sala kahamutu abahika joto wansumung naharino bakhaw phan thain tonglainjan bagi joto siklarok nang koinman bisiti khlainai okokno kajao hambai Kenara nugui mangkhana khamang tautai buksong TTADC gopang bud bai keplaingi thangjak borong mona Jiten Debburma mandai pulin puro bwsanai bo tini abo haikino YTF ni foundation deo
palaimani nukjakha tai phaidi yango je borong gonangjak Gita Debroma bobo titi edisi hapango taklai 2026 bwchawi kwbang budbai kwplai wngwi bobo haino tongthokjak tini bobo OITF ni foundation debo bobo tini kok sai khwnarikha belai khe nangmani jora nangmani kok borong gonangjak Gita Debroma bo sai khwnarmani kokno phaidi bini mangphlin bo chwng kisa nainai leyana Tuna hambai tini chungjo to saimano 3 tarik May 2026 tini chini ipramothani backbone chini oxygen youth hangke chini backbone plus chini oxygen youth chini dependent chung borna belakhan depend mak phayo chini party ni boroni 5th foundation de obono chung tini khumulungni khajuri murawo chini party of the kango chungabo tini flag hosting khailai tongo hingke phaimanjak phainai chini joto shircho netrito okrarok chini ani bata okra Sidirupini chini senior leader tongo former minister Meban Kumar Jamatiaji tongo former MDC chini Onet Burma tongo newly elected MDC samai tangmai drop ani angphayong Jitendra Burma tei chini party ni joto sokriyo kormi rok tongbayo chini khoroksa te kaisa former EM tongo Daramani abono karibo boristo chini shircho netritro tongo TWF ni block president tongo youth ni tongo chini YTF ni opusonga ko tongba yang joton bumi khulia hangkai o salman man bagi jeng belekana khatung tini tei tini no salo hasteni joto lukurongno on behalf of Tipramo Thangri TWF ni YTF ni yang joto chini Tipramo thani joto warriors bottom to chaka jora Bornang jotono tini ani khakaham khakufur te choban chibaya tari May 2026 joto saimano tini YTF ni foundation de o salo ang puilano tini bobagrano belakheno paithleya khulumung yaparo te bini sakthuri daktino kahamuni khanya ningto ni matairok nang duai hamba hengke khapang hotai buhuksong norok ni bagui to tebo kaisa kotor kok chwng norok no awai mungrinani ba sai khwnarni norok no kaham ke khwnarinani o kok rok no tui no tinini salo jorani chini kok lampanda phaidi tabuk main agenda ni kok no chwng thang salayano TTAADC chongmani ni swkang khoroksa takhuk bini mung Hastepa hinui bono sinimung manjak tai bini asal bumung wngkha Prosenjit Debroma bo wngkha Khwai Baijalbarini bo ha tai dophani bagui choba khai phaio hinui sinimung riwui Hastepa hinui sinimung riwui bo obo haikino bubagra bai puila relationship kaham tongmani yagulo bo haino hai rang puisani lubida wngkha natamungui wngkha bo haino hai BJP o thangpirmani BJP thangui urpati laikha Baijalbari MLA office ganao aphurno urna laikha Hastepano tangi police romya bini rape case tongo hinui je kok silchalaimani o jorao police hok nuk tongphano police hok bono romliya tangi romya bono rapist rokno ma romnai hinui afru bwrui chela thangui kaisa MLA office ganao gathering wngkha borong munang Ronjit Debromani tui MLA Ronjit Debromani tui phangbai afru kaisa gathering kotor wngkha afru Montri Bikas Debroma bo aro no bobo kasojakha o jorano bongni rally tongmani BJP rokni phiaba afru rally khlaina bagino phaimani Hastepa eba Prosenjit Debroma Baijalbari o rally khlaina hinui BJP ni mane bike rally khainani hinui bobo phaimani bini amchaio phiaba o jorao bike rally ingliya tangui hingkai jokhon te Prosenjit Debroma ba Hastepa bo phairmani yagulono urpati hoi thangka tabuk police bono logi riwui bono tabuk duty riwise security riwise bono tabuk omo haike tonu rapist rokno hingke bobono khairom ya hinui khorang tisalaimani Tipra Motha OITF tai TWF sudo oro TWF siming boya oro tongo joto amchaini lukurok just public rok abo haike no je khorang rimani je rapist borok no tangui police protection nasigui duty riwui omo haike
program khariwi tong tangi bono romya hinai bono dati dati ma romna hinai khorang ti sarmani be oboni pore ti disi chongmari ingi thangka pia bo ticket malia oboni yaglo tamungkha tabuk hingke BJP vote maruyani bagui bo haino hai tabuk taisa bubagrani yapatola slagi tongma bai baksa khai tini kok samani jeng nukha bahai ke hingke bo saka je bulai tolai tang di walai sulai tang di yes abo to kaham kok kaham baisno rika bulai tolai ingmani chaya walai sulai ingmani chaya pia o jora o sekang je BJP tong tongfru obo hai kok rok kunu jaga o bo speech kaham kai de khlaikya ba obo hai rok sa saka pia bini bisingti da bulai tolai ba wngkha baijalbari amchayo na sabon bisingti bulai tolai wngkha obo bo sia tobo phano just idea bai sai khwnamani lukorok no bini bisingti phano wngui mano ba montri bikas ni bisingti phano wngui mano ba nini yango kwbangma chokronto borok ni bisingti phano wngui mano wngthothok pia sabo khlai saimaya obo hai party mungrok party thangjak yang BJP ni candidate ni gari bo bokhok laikha yang Tipramotha candidate ni malkhung bo bokhok laikha obo hai rok no chung mamphli rok nugui tongmani social media o obon bagui no tabuk taisa person ni debroma phaimani yagulo o kokno taisa repeat khlaiui ma samani si khapang taho tai bohuk song tabuk khungkai taisa Tipramotha o phaiui boba grabai yak toljagui teijaknani musungjak tongmani baksa wngui tongkha Porosandin Debroma hinui samani kok si khapang taho tai bohuk song hingke khapang taho tai bohuk song tabuk obo hai je borok rok no norok ki bisas khainai da bobagrani tolao phaiui soi samung dophani bagui tangano hinui norok bisas khlainai da tei kaisa tongo chung serai sanai TTAADC hapango thangnai 2021 bisio MDC wngkha MDC ni pore EM wngkha boni jing sao ang lucky 70 wngsio 7 bar vote jidima pore o ji mane vote basaman pore o ang GD kha tabuk bubagrani mokhang bai 5 bosor chakha MDC by EM bubagrani mokhang bai no bo MDC EM mankha bubagrani phan bai bubagrani mokhang bai bubagrani mokhang kwswngni bwtui no susaui tei ningma bai baksa wngui thangkha MDC by EM ex EM Ononto Debroma serai sanai EM Ononto Debroma bubagrani phan ni bwthai bubagra kairimani bwthai bubagrani mokhangni kwswngni bwtui tui no chomsai ningma bai baksa afru tongui tongmani afuru bubagrani bagui kaham kok samani pala so tamungkha rangni lobi da hina klai seat ni lobi da hina klai na dophano phalui chana da hina klai paithago hongke bo BJP o thangpaiman lagi paithago BJP thangpaiman yagulo hongke bubagrano hamya kok saka Tipramotha ni warrior rok no hamya kok saka na nang asuk no 5 bosor tongoi shoro bwthai chai thangmani 5 bosor nang tongoi bwthai chai thangka Tipramotha ni bwthai Tipramotha tongoi no nang rang puisa swnamka Tipramotha tongoi no nang MDC ni seat mankha epore EM ni seat mankha nang tei tamo nai o je boyas kalo je o boyas koro oborok no chung samani si angkai serai sanai chaya no ma sanai chamano ma sanai chaya borok no chao hinui tlangui manglak chai tongmano chaya bo swnam manglak bini chama hingke chamano ma sanai chaya no hingke chaya ma sanai chini Kok TV obo hai explain khlai tongo chung saradin no chung rutugui tongo chung sahoje kok saya chung sahoje nugjagui chung social media o nugjagui kok bo saya ani sakbai thani channel phano phiaba omo hai je borok rok ni tomung no chung phunugo lukorok no sirio lukorok saimantho tabuk MDC EM wngnai rok borok bo situ hinui chung phwrwngui tongo ma phunugui tongo kwbangma borok sinai bo tongo sia bo tongo sitani bo bisi lainai tongo sia wngui bo kisio klai tongnai tongo oboni bagui no kisio ta klai di siai bo ta tongdi tugukha hangkai jotono bwsak misiui tugudi jotono ri kanmani bisi tugudi jotono poriskar khaidi khaimai ni bagui hingkai siprum sapram luta thaisa bai tui tukuwui ba glass thaisa bai tui tukuwui kuno lab kwrui himoi samani kok hingke o jorao
EM ex EM Ononto Deborma bo bahai bubagrani asuk bethai thangmani yagulo 5 bosor mani yagulo bo BJP o thanggiba taisa bubagrano hamya ekot khlaimani ingya kuno mungsa kwrui hai kwrui ang push manya ang push hanka push sijakya hai rok hinsau obo hai rok chaya tangi hingkai nung tipra motha tongfuru no obo hai kai nung set manai nung chai thangmani ba tamgoi nung chabai pore khe nung pogoi thangba ha chabai pore ta pogdi jesek piang kesam phano nung agi mai chalangmani piang no nung tisai tondi kam nangli hani piang no takhitadi piang kam nango olo seino mai dro phano chugu ba tok no ada dro phan chugu o piango tobo samungo nango ba banga churano phano phaloi berma masan dam phano ajimano o piang ni dam bai obo hinai se wansukdi phungchai no ang oro mai chakha ang khnatle kaisa jaga thangkai no ang kubun piang mai masa no hnai o piang no tanchi ta kalangdi o piang no tanchi kalai khai nini no bipod phainai nini no chaya ungnai olo khai nung nong taisa o piang ro to phaina nango ngai nini piang se nung tanchi kalang thangka nok phangoi sajak puru nung biang thanai o jorao hai phono bubagra obo hai nini piang khitar kalangkha nini piang kri khoro nung tai oro mai masali anu khongo hinai bubagra tagbo kebono yasiti sai thaisa kok samang krei bubagra ni samani samundarte hamya wngkha sekangrogo obo bo cheri wansuktai jeng siwo jeng saimankha bubagra samundarte hamya wngkha bubagra ni ukolog sabo gedornai tong o jorao abun bagino o jorao tipra motha waro kengte tei hai wngui thango tabuk haino hai taisa bubagra ni tabuk bini wansukmani talent bai bubagra ni chongmani talent bai bubagra ni je bwkhani wansukmani bokhorok damo bai tabuk haino hai o waro kengte tei tabuk haino hai waro tight khe mothori rikha bubagra tabuk tai kengnani chance kwrui obo hai wngui tongo abon bagino eko 2026 bisio tipra motha ni waro soya tipra motha tebo waro tight khe khajakti wngui haino hai tipra motha edisi sarkar wngui phaio khamta hotai boksong omsungno sanai chwng je kuno borokno hamya ta hindi chaya ta hindi te kaisa sanai obo wngkha chini koktoma thumtono ni bagui te kaisa kok ang sanai paithago te kaisa kok obo je sanangmani obo important no omo hongke bahai ke wngkha hingke omo hongkha hangkai je media samung media house samung khainai ba jara bolokar abo algano bolokar borokan rok tongnai borok borok bolokar borokni je social media YouTube o social media dai tongnai rok MDC wngmani swkang ticket manani swkang ringlaio phaidi hinai jokhon te ticket mani paikha hangkai obo bo ringyang wngui thango nukjagui tongo abo kubuni area rogono abo sijagui tongo buijoton saimano jefuru jediafuru hingkai kwbangma media rokno rang puisa riwi naharo kintu jefuru jedi thangmani yagulo hingke tai o social media samung tangnai o media reporter rokno tai samungo nangya afuru tamo sabno nang agotlawo jeta youtuber jonghai chalogoi tongnai rokno borokno tui soton phaio agotla hoite tui phaio phaidi anlogio hinai anlogi IT cell tongdi anlogio samung khaidi ngai local ni borok hingka o jorao ringjagya wngui thango agotla ni je borok phaitong hakaba obo hai wngui thango khamta tai boksong obo hai rokno bo kisa muthakdi MDC EM wngui tongnai tabukni kwtalok ba je kono political nini BJP phangtho CPM phangtho tipra motha phangtho just political khaitonai rok obo hai tak khaidi norokni bagui satung watui manjagui chaya o khaliwui mai okhaimana okhuya haikaiye mokolo kolomtui klaibo klaya haikaiye rumanoi phanto huya yafa setrai phanto mukhang huoi norokni bagui camera tui khasiklaio reporter wngnai rok norok borokni bagui bo khe chinta nangnai dorkar borokni bagui bo norok wansukna dorkar jefuru thangano aro 5000 3000 4000 rohama bai ki bohok pungnai je reporter khainai rokni usubai bohok pungya norok no dophani bagui samung khaikai media rok bo dophani bagui samung tang tongo media kwrwi khai je MDC EM ungnai neta ungnai bo kuchugo kaimiya obono kaham khe wansuknago media ni daratise reporter media ni daratise tini MDC EM wngui sarkar taisa wngui mano
obono chinta khaina dorkar saboni darate ingkha hinai sak saisang fail khaima bai kuno jibono abo wngui manya kwplai media kwrikhai kwplai wngui manya media sehoro kuchukoti sanai tola khiklainai hingkai media rokno samungo nangya abar o Agartala ni borok rok no hingkai Agartala sohor tongnai rok no hingkai tui phaio AC gari kariboi aborokhe local ni borok no samung nangya local ni borok kaisa kokthai saya oboni bagui ang sao obo haikhe cholikha hingkai ADC je area tongmani jagao jata reporter khai tongnai rok borok salsa kha nangnai nini hajar kaisa 500 bai borok banchiklak hade thangui rang phonto hadeoi ma sanlaio samoyo thok khoros bike thok khoros phano rohodi hini rogo to phanchi baksa rinani soya kwplai khengna mungjagbayo abon bagona ang sao srai jodino tabukni MDC EM tongnai rok jodino obo haikhai je local amchaio tongnai je ground no tongnai media reporter no jodino sak nangya hingka hingke Agartala borok simung sak nang tongkha hingkai ADC area o bojaga tei kwrui bojaga lama kwrui bojaga swnamjakya bojaga corruption obo rutugui karijak phuru tajolijak di hamya ta mansuk di media ni samung media khai thangnai norokni samung norok khaidi kok kwrui norokni samung khaimung badak khaya kintu jekhini corruption jekhini lama hamya tei kwrui asuk bisi kai thangmani obo hairokno phunukjak phuru kintu nogo kawi ba phone khai hongki dongki relainani hingkle obo chalaiklak ain jotoni bagui no ain gণতন্ত্র ni hingka hingke politics chong hingke democracies chini bo odhikar গণতন্ত্র boni odhikar democracy ni odhikar chong khe phunuknai full player norok khai lukorokni borok tong borok kwrui khnaka hingkai norok thangui dabi kariui tui norok rinani chini khai o jaga lama kwrui o jaga tei kwrui o jaga nok kwrui o jaga machaya obo hairokno chong focus sibo sarkar no norok kha abono khnaui nugui thangui chubanani ba rinani nangni dorkar khai oboni bagui sao phunuknai obo hai jodino local ni media rok no je kono media no jodi samung nangya wngui tongkha hingke phunuknai saboni area saboni bisi develop tong saboni area saboni bisi hamya samung wngtong saboni area sabo bisi lutiui chai tong obo phunuknai serai chini kok TV ni logio kwbangma obo haino reporter tongo chong phunuknai obo hairok no kintu ang phunuklak saglak kabo kariglak tabuk obo hai chongo team songjak tongo o team chong jane ongkhoroi chongbo phunuknai jodino Agartala ni sohor ni jeta YouTuber chong hai khai tongnani siming samungo nang tongkha hingke ang serai ni sai tongo serai no sai thanai serai no phunugui thangnai serai no kok sai thangnai songni to phaidingkai yango Prosenjit Deborma Hastefani video no chong tabuk nainai ni kisa aboni poreo chong kholop laiano tei kisa kok saboi phaidi Prosenjit tini kok samani no chong nanai tabuk bubagrano paite hambai disi baya paro aro sana nemani ga haise angagi iprasad thansani yapri nibo khlai ja ajaga kabangma chung nukha ang kabangma kok ani speech rogong rong nukhana aro press media tapuk song de ang koroksa tofana hamjak tongnai borok chung bai chung walai sulai tangdi chung bai chung okta banglai di ani ang kok pasar maro nugin tokna ya ba edisi chongmani ni jagolo emon babe emon jagao বেশিরভাগ পয় ডিস্ট্রিক্ট এই ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টও ভাইলেন্স সংখ্যা ও ভাইলেন্স এমন সিতরা ভাইলেন্স সংখ্যা চংমারি তো থাঙ্গো ফাইও जोंहा चंमारि न नाहालाय बाक्सा दंलायो के बा जागा नुखाथामो नक गुफायलायखा नक तख्रुबलायखा हरलायखा एमन चिंतानि निउस फायखा जे 6 मास निस्राय रंनो तीनाय बिहि गसाय बलंग थाङै आमबुया खवारदा गैनाय आरै माथुका जे कोनो पार्टी पॉलिटिकल पार्टी खलायदि राजनीतिक खलायदि के बसाक नक तख्रुबि रिलायखा तख्रुबि रिलायखा बरंनो जों खलाय दंखायनो सानाय
ইলেকশন পাই থাকা ইলেকশন রেজাল্ট নকরি থাকা আবুক শপথ গ্রহণ উঙ্গি থাকা যারা ইলেক্টেড এমডিসি রো যতন কইনাই টিপ্রাসা টিপ্রা হানি লুকরুনা মগন কইনাই মুসুঙ্গ ওয়ালাই সুলাই রিখাইনাই tongni man khai belai khana kaham kaisa no kungo derari toni khai belai khana derari ai tonglai khai belai khana kaham amono sanani musu bota aidi kok kaisa kok thamsa angkai sungjo ton khai mano main yapun kok ang to nije swayam tak BJP ni proksa leader hisebe no ano CEO logo BJP ni nang sam abuni bagi chung belai khana wam suktai Gen lokona khapang dahotai buksong Prosenjit Debroma je kok samani nugiman khana election sekang botam sakana ba election laibe tabok budget diani pore BJP ro budget ni pore tak tam sakana norok khana kana phia moji BJP ji tho moji BJP ji dia tabo phano kobagi tonglai di mane bulai tolai tang di walai sulai tang di bo jagao lama kwrwi bo jaga tei kwrwi obo hairo no thamja khlai chubalai di nailai di rilai di boi public to manthai soktai mana bagui no lama hamya lama hamto tui manungya tui manungtho current ma sokya current ma sokto nok kwrwi nok mantho hinui no lukurok to yasi kongsa bai o je yasi kaisa bai boat dilai jao obo boat kaisa ni dam obo busuk dam busuk muiloban o boat dok oborok no jara MDC EM tongnai rok obono please noro wansok di শুধু जों oro faika hangkai je party khaitonai rok nung oro samung khaidi nung oro khaidi nung oro percentage nadi nung yango nadi hinui obo hairok ta baglaijadi obo hai hingkai chini amchaio je sapano MDC EM tongdi je sapano MDC EM MLA tongdi obo haikan chalai tono jat hingkai jibbono tai 100 বছর ya 200 বছর ni pore phono chini amchai rok tai develop unglak chini Tripura sai area rok tai develop unglak taun bagi wanji jagani kokno sanani ba wanji jagani wanji no abo bongni jagao borokni chama nungmani bwsakti chalai tong bwsakti nai tong chung obo sanabo kokya kintu buino jaga hamtui no buino jagani suchawi kok satui no nini area bo nung hamridi o samani si chungle wanji ni area o nung lama kaham huma kaham current thangya tei opungya obo haije saitongmani tui nini area bo nung swnamdi nini area bo snamano swnamnani samung thane ba nijin thanesi oboni bagui no lukurok ba je MDC EM nai rok no MLA minister nai no bodi rohojabo ta chukya ba chuktho tobo kuplai wngoi chini eleka rok tekisal hamtu hinui no bodle laijao haiya khai tini agina haina haike tonglani jat hingkai kebo rajnitik no important ni bot dia no boycott khai achulai tongmang hamu kintu o manthai soktai rok no solution wngtho hinui no tini bot laijao public rok jonota rok obono bujijadi umso saino ani je kok samani je chini kok TV sajajorani norok no kok sai tongmani ba khwnari tongmani phunugui tongmani orong kholop sibano norok sal brum brum nai tongdi norok nuknai chini kok TV koborok news kok toma update norok no chung riui tongnai hambai jotono no